Helo, fe enw i yw Rhian Staples a fi yw dramadwraig Cenai Tap. Ar y ffordd i'r ysgol un dydd, mi oedd yna just stori fer ar y radio am gwpl, oedd e ar y Today programme, am gwpl oedd wedi cwrdd ar y we ac oedd popeth o'i le ar ôl y cyfarfyddiad. A nes ddechrau meddwl wedyn am, tysa hynny digwydd yn bwyd go iawn, be fydde fe debyg, dyna ddechrau meddwl am ddau gymeriad a'i slotio nhw mewn i'r narratif. Oedd e'n handi cael rhywbeth fel Eisteddfod gen ar gystadleuaeth y fedal ddrama, neu fydden ni byth wedi sgwennu. Dyma achos bod fi'n ddiog yn achos fi angen rheswm i ysgrifennu. Felly'r rheswm oedd i ysgrifennu i gael beirniadaeth yn yr Eisteddfod. I rywun sydd wedi magu yn y bala wedi cael ei magu ar Eisteddfod a byd y pethau, oedd ennill y fedal ddrama yn un o binaclau y mywyd i. Fi'n credu beth mwyaf cyffroes yw gweld dau actor yn rhoi cnawd ar ddau gymeriad sydd wedi dod o'n ychymyg i.